Hello guys, good evening. Pulo ne thana dokok lonte pini SI sir ne han nangkhang check. Amat helmet chikup kedo pulo he. Amat si nangkhang check lasi helmet chikup ning pu ne pu amat han gari kagos lahai ta nangtokdunlo, jatlo, nangkhang check lo, fine do ya lasi. Ne ta chokche dolo he, ne methang ki do pulo sa thangthai bon pusi alangtum karju alam si pinelo si non ba case chepaklo sem si vanglo lasi. Sir atum along police atum do pulote lahai helmet chikup abang badu abang pu tangte non son ne son phulok pante ya. Lahai abang chikup abangpo lapen nane men men quickly pen lahai case chepaklok ning pare mo phang la jok vanpo. Thana case close sam si vanglo, lasi non thana si dolo. Labangso. Hello guys, good evening. Non abang neli dak thana along si do, pi pulo thana do pulote lake ne methang si chokchelo ahokpet ke. Tame ne abang YouTuber amei hadi mane sir atum nang ne ne pon ke le sitame sir atum abang ke abang methang duty cheklem nangkok le he. Lasi helmet chikup kedo ajoine si nang nep cheklo, amat fine ta dolo he. Lasi non chevanglo case chepaklo si pusi. Alam abang ne lahai lina dana chibibe pian he. Lake badu dolo arding o pulote Hamren damang po lake. Kong kanong ne mone bami koson ne labang chinilo. Lasi non pu sir dolo. Sir, hai. Hai. Lapu alangli lo, SI ni. SI. SI Ingti sir. Sir alangli ta chingki mesen neli han, mane tam nangpalong le ning chekche, muthe abang ta methang duty si klemlo. Lasi lason la live along lasi. Nadu ta re helmet chikup tu athema latum ke duty lo mane mo by chance accident te nang live along nang si jak dang nang lasi ne, pini lo latum ke. Non dolo case abang na cancel po pialo, pa close po pialo. Dan ali itu.